sak nangjakya Tiprasa rok baithangni haste Tripura ono. Tamo MLA, tamo montri, tamo hapangni sebok khainai rok tai tamo Tiprasa ni koktum thumnai rok. Fan tai post jesafano tongthun rang se kok sao. Athayo hachuk beser tongai bolongwa tai muya phal chanai rokni koktumakhe sai selap korikha. Tui koroi lama koroi tai chungferang koroi abo khetai sasini sai sabailiya naisini naibailiya Tiprasani kopalni koktumani kokrokno. Haino hai abo haino chung bebak saimano korbuk press club ni adongrok laithanai puila September horni shimin tini 16 September jora Shantir Bazar by khobjak Julaibari RD block ni bisingni Kuaifang Kayaram Kami ni takhuk Bira Mani Tripura ni ha phobjak mang kothai khurlai tongmani koktuma. Tini 16 September chain ganang JCB sogoi drop shikho koktumani bisingti sawi mankha. 17 September o mutai rinai henei JCB ha khurnani bagai tabukhe 18 September ni shimise takhuk Bira Mani Tripura ni mang kothai khurnai henei sahoro koktumani bisingtei sawi mankha. Tabukhe aro se tamni bagai asuk balokna nangkha. JCB tabuk Bira Mani Tripura ni mang kothai khurnani tai sogoima yagulobo asuk balok tongna nang abo kok srai no korbuk press club ni adongrok jesuk chaitok tongo asuk chaitogya Tripura hapang. Bihik besakhi biwi hik sak kolom baithang jora machaya tui tukuna tui koroi asuk 1st September ni shimin 16 September jora korbuk press club ni adongrok tong tongu fia tabuk Bira Mani Tripura ni mang kothai tongma jora sogoikha JCB hai phanose khurna bagai tai salsa kebeng tongkhu sengmung phayo tamoni bagai temungno hapangni kha tongkhe salno sal hanyawui horno hor hanyawui khuri kari khamun bini mang kothai.